Представляем призы 40-го Московского международного кинофестиваля. Дамы и господа, для объявления лауреата и вручения главного приза 40-го Московского международного кинофестиваля я прошу подняться на сцену председателя жюри основного конкурса, продюсера Паула Дель Брокко. Scegliere e ce n'è stato uno. Но мы должны выбрать, и был один фильм. Uno che ci ha emozionato. Один фильм, который нас растрогал, взволновал. Che, ha, che ci ha dato la magia. Который создал волшебство. È un film poetico. Это поэтический фильм. È universale. Универсальный. E quindi mi fa molto piacere dire che abbiamo deciso all'unanimità di dare il premio per il miglior film del Festival di Mosca. Мне a очень приятно сказать. The Lord Eagle di Edward Novikov. E chiamo il produttore, the producer Dmitry Shadrin. Мне очень приятно сказать, что наше решение было единодушным, и мы решили наградить фильм «Царь-птица». И приглашаем на сцену продюсера фильма. Приз принимает продюсер Дмитрий Шадрин и режиссер Эдуард Новиков. Добрый вечер. Хочу э, э, прежде всего э, сказать спасибо своей команде. Это талантливые ребята. Вот они поверили, верили. Thank you. Ну, спасибо большое. Бүгүҥҥү Майа Якутия биэриибит анал сахалыы таһаарыыта саха киинэтин сөҕүмэр үрдүк чыпчаалга көтүппүт Тойон кыыл киинэ режиссера Эдуард Алексеевич Новиков биэһин сааһын туолуутугар ананар. Бу биэриигэ биһиги Эдуард Алексеевичтыын көрсөн, кини Тойон кыыл киинэтэ ханнык дойдулар фестивалларынан тилийэ көппүтүн уонна инники былааннарын кэпсииригэр көрдөстүбүт. Московскай международный фестивальга кыттан баран ол гран-при буолан бараммыт олохпут биолохпут тостулай да диэххэ уонна та киинэбит тойон кыыл киинэ эмиэ бэйэтэ туспа олохтонон фестиваль бөҕө ыҥырыллан сылдьар билиҥҥээҥи кытта сылдьар бэйэтэ туспа олохтоох курдук бэйэтэ туспа историялаах курдук буолла оттон ол киинэбин сыстаммын элбэх фестивалларга сырыттым холоро буоллаҕына бу Московский фестиваль ол туохха мустар сүүрбэ алтатыгар бүппүт буоллаҕына ол кэнниттэн дьэ от ыйыттан фестиваллары уонахсыс сылга ол от ыйыттан дьэ фестиваль бөтө сырыттым кэрийдим такиинэн буллаҕына ону таһынан өссө бэйэтэ туспа ол олохтонон туспа атын фестивалларга сылдьан өссө бириис бөтө диэххэ сөп мин буллаҕына ол от ыйыгар бастакы фестивальбыт диэн ыҥырыы бэйэм сылдьыбыт фестивалым диэн Казахстаҥҥа буолбут аан дойдутааҕы международный кинофестиваль аата Евразия диэн онно ыҥырыллыбытым. Ол онно тиийэммин тыбы киинэбин көрдөрбүтүм. Астана олохтоохторугар уонна ол Казахстан кинематографистарын кытта билсибитим уонна Киргизстан. Тойон кыыл буулаата мэхсиэ. Тойон кыылда. Эн кыра сылдьаҥҥын кинилэр уйаларын тыыппыт эбиккин. Үөһэ тойон Ити тойон кыылы эйиэхэ ыыппыт үһү. Ол кэнниттэн Астана куораттан Калининград Калининград куоракка көппүтүм. Онно Светлогорск диэн куоракка российскай фестивальга кыттыбытым. Балтийские дебюты диэн. Ол онно тон үксэт бу барта российскай кинилэр кыттыбыттара. Тэмиэ үчүгэй тэрээһиннээх фестиваль ааспыта. Ол кэнниттэн буллаҕына биир неделя буолла дуу, икки неделя буолла дуу кэнниттэн Исунту киэн куоракка бастакы фестиваль буолбута. Онно туннааты диэн туох диэн фестиваль популярных жанров диэн российского кино диэн ол бастакы фестиваль. Ол онно ыҥырыылаах буоламмын онно хаайыннаан тиийбиппит. Отто ол фестиваль дьиктитэ диэн буоллаҕынаттан ол бастакы фестиваль уонна буоллаҕына хаамайды били кыһыл дорожка диэн красная дорожка ол 500 метрэлээх чэ ол оннук туох дииллэрий книга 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 рекордов Гиннессе киирбит эген дьэ ол 500 метрэлээх кыһыл дорожканан хаампытым аһара уһун эбит тоннук уонна буоллаҕына то фестивальга бу туохтар жюрилара буоллаҕына ким Рустам Ибрагимбеков Александр Прошкин олор жюрилаабыттар уонна буоллаҕына миэхэ бу лучший режиссер диэн премия туттарбыттара. Дорогие гости, номинации. Спасибо. Спасибо. Том буллаан туох тех атырдьах ыйар буллаҕына выбор куоракка эмиэ российский кинофестиваль диэҥҥэ онно сылдьыппыт кэргэминэн онно ыҥырылламмыт ол фестиваль эмиэттэн бэйэтэ выбор куоракка буолар окно в Европу диэн ааттаах ол фестивальга сылдьан эмиэ этиилээхтик кыттыыппыт бэйэбит киинэбитинтэн көрдөрбүппүт быыбар олохтоохторугар элбэх вопрос бөтө биэрбиттэрэ хахайрин үчүгдүк да билбэттэр эбит диэн санаабытым онуттан ыйыталаһаллар Эп, ол кэнниттэн буоллаҕына ол быыбар кэнниттэн аны Москва тиийэн бараммыт аны туох Канадаҕа айаннааппыт. Монреаль куоракка оннуттан хаамай кырдьаҕас хаамай кырдьаҕас буолбатар биир кырдьаҕастарыттан биирдэстэрэ А класса кинофестиваль Монреальский кинофестиваль диэҥҥэ кыттыыппыт. Хеттон этте сыллаахха Серж Лозик диэн киһи тэрийбит фестиваля. Аны бэйэтэ буоллаҕына эмиэ баар, ол киһини кытта көрсөн, кэпсэтэн, биһи киниэбитин көрбүт этэ, уоннаттан хайхаабыта, уонна ол ким диэн Акира Куросава диэн японскай кинорежиссер Дерсузала диэн киинэни ханатта, ол иһи киинэҕит диэн эппитэ. Оттон оннук биллэн турар улту биһиэхэ хайхабыл буолуой. Оннук. Уонна ол фестивальга, ол кырдьаҕас А класса фестивалыгар биһи киинэбит за художественное достижение диэн нучал эттэххэ оннук переводтаатахха оннук премия ылбыта. Оннуктан үчүгдүк ол Канадаҕа Монреаль куоракка сылдьаммыт уонча күн буолбуппут буолаах биир нэдиэлэттэн ордук Оннуттан төптөрү дойдубутугар эргиллэн кэлбиппит. Уонна манна киинэбит премьерата буолбута. Дьуккаахтаннахпыт бу. Ороһоос буолуон бүттэхпит. Очах устар кыһын аһаттыгы сиэттигит диир буоллаҕа дии. Кырдьык айыы кыыла эбит. Ол кэнниттэн аны ол фестивальбыт туһунан кэпсээтэхпитинэ аны туохха Европаҕа барбыппыт. Ол онно Берлин Германияҕа Восточный Восточный Германия диэн буолла. Ол онно Котбус диэҥҥэ фестивальга ыҥырыллыбыт. Онно олору уунаттан алтыс эһэтинни алтыс күнүттэн уон биирис күнүгэр лонна дьиппит ол фестивальга. Ол онно русский день диэн нуучча күнэ диэн ол онно российскай киинэлэр программалара киирэммит ол онно ол киинэбитин көрдөрбүппүт. Оттон ол куорбут олохтоохторо ол киинэбитин көрбүттэрэ, уонна дьэ вопрос бөтө биэрдилэр, бай вопрос бөтө биэрбиттэрэ, оттон арааһынай киһиттэн хатаан эппиэттиэх тутта эппиэттээбэт да курдук вопростара бааллар оттон биир төһө кылларынатан эппиэттэ сүппүт. Дьэ ол кэнниттэн ол куорбус диэн куоракка таһырдьан бараммыт аны Берлин куоракка сылдьан кыратыкта биир күн биир хомуппут Берлин куораты көрбүппүт уонна ол поеһынан аны Варшава Варшаваҕа айаннааппыт Польшаҕа онно буоллаҕына Спутник над Польшей диэн российскай киинэлэр фестиваллара баар эбит Ол онно эмиэ биһи киинэбит көстүбүтэ. Онно буллаан оттон 16 уһэтте бу уонаҕа сыллаахха уһуллубут Россия уһуллубут киинэлэр бары көстүбүттэрэ. Та онно ыҥырыллыбыт киинэлэр. Барыта чи улахан ааттаах киинэлэр Айкайын диэннэрте бары бааллар этэ. Биһи буолла ол фестивальгаттан эмиэ биристээх илии тутурдаах Кэлбиппит. Уонна Москва ол фестиваль кэнниттэн Москва кэлэн бараммыт аны туохха Австралия бараарыбыт ол визабытын күппүппүт. Кыратык визабытын хойутаппыттара үс күн дуу хас икки күн дуу ол иһин Москваҕа дьиппит. Онтон дьэ ол визабытын да хата көҥүллээннэр Австралия куоракка Австралия дойдутугар континенигэр Сидней куоракка көтөн киирбиппит. Онон буоллаана ол онно ол Сидней куоракка Винда диэн кино фестиваль гаттан хойутаан киирбиппит, той тахана ол визабыт хатаммакка егин. Онон буоллаана ору унаттан мин хата ол киинем көстөр күнүгэр уонна били фестиваль хабыллыытыгар тиийбитим. Тутан Австралия диэн мин оҕордохпуттан истэр гынан баран тахаһан даҕаны этэ били маннык холонно тиийэм диэн ментэн этэргылы ханаабар да буолата була. Ону туба хата киинем баар буолан ол фестивальга ыҥырыллан дьэ бу Сидней диэн куоракка сылдьыппыт. Тутан биллэн олох атын дойду эбит. Этэргылы били күн күнэ даҕаны атыннык барар курдук. Манна халлааҥы көрдөххө олох атын улустар көстөллөр диэ курдук. Аны ол Сиднейгэ оттон ол фестивальга хабылла ол фестивальга сылдьан бараммыт табыллытыгар сылдьан бараммыт анассыныгар Брисбен диэн куоракка көтөн киирбиппит. Ол онно буоллаҕына Азиат Тихоокеанск Тихоокеан Азиатско-Тихоокеанский регион киноакадемията барыбыт апсайын аттаах ол онно ол биһи киинэбит эмиэ номинация киирбит этэ ол онно ол биһи туох синин ааттанар эбит били азиатский оскар диэн онно элбэх арааһына азиатский японнар да киинэлэр бааллар ол корея да киинэтэ баар китай да киинэтэ бааллар барытын Осиан Азияны улахан бу кино индустрия хайдыбыт дойдулартан баралартан киинэ бар ону биһи бу Россияттан хата биһи киинэбит онно кыттыбыта Та туох да хомуйа туох да били сылбатаа гынан бар, биһи хаамытан биллэн турар кыттыппыт үчүгэй. Уоннаттан ол кыттыы түмүгүнэн бу АПСА диэн киноакадемия академига буолбут диэн томбиямын хурук кэлбитэ. Кырдьык айыы кыыла эбит. Дьэ ол онно кыттаммыт Австралияттан дьиэбитигэр дьэ бу сыл бүтэһигэр кэллэхпит дии. Оннук тон уон ахсы сыл инник кэпсээтэххинэ кылгастык кэпсээтэхтинник ону таһынан тол киинэбит ол бэйэтэ туспа ол биһиэнэ суох эмиэ сылдьыбыта элбэх фестивальдарга. Аны уон тохсус сылга буллаҕынаттан иһин. Эмиэ фестивалларга сырыттыбыт. Холобур, бэйэм бэйэм сылдьыбыт ол фестивальбар Японияҕа ыҥырыллыбыппыт. Туохха, муус устарга. Онно Николай Барамыгин онно тиийбиппит ол фестивальга. Бастаан Токио куоракка сылдьыппыт. Онтон дьол Токио куораттан сөмөлүөтүнэн үс аҥаар чаас көтөммүт Япония оҕур өттүгэр Окинава Окинаваҕа сылдьыппыт. Ол онно тэми аан дойдутааҕы международный кинофестиваль Окинавский диэн баар эбит. Онно төпсөрдө туох диэн кабедийнэй оҕус жанрдаах кинофестивальдар эбит. Ол онно тыл биһи киинэбит эмиэ кыттыбыта. Оттон киһи диэн бу Япония сылдьыбытым диэн олох ол фестивальдар барта тэрээһинэ үрдээх олох барыта хас чаас, хас мүнүүтэҕин кытта барытына оттууллар эбит. Аны туран били таххан хыанаа таххан этэргин, онно олох барыта биир үс мүнүүтэ рекламен бөтө олох маннык буолуохтаах, олох маннык таххаҥын икки мүнүүтэ хаҥарыахтаах, онтон маннык быйан этэллэр, батыһынаары олох барыта туох диэх бэрээдэк. Оны хөхпүтүм ол дьоппуоннар барыта оннук туохтар үрдээх, точнайдар үрдээбит. Онтон буллаҕына хайын диэккэттэн 19 сылга Бразилияҕа Рио де Жанейроҕа бара сылдьыппыт. Ол онно БРИКС диэн ити государстволар биэс государство холбоһон үлэлиир экономическай туохтаах үлэлиир дойдулар бааллар. Холобур, БРИКС диэн Россия, Бразилия, Индия, Кытай уонна Африка диэн. Ол иһин ол иһинэн культурнай программалаахтар эбит. Ол онно кинофестиваль диэн тэрийбиттэр эбит. Это тэрийэллэр эбит уруккаттан. Ол онно биһи бу Россияттан ол биэс государствоттан барылаттан биирдии киинэ, иккилии киинэ ду. Ол онно те биһи киинэбит эмиэ талыллан, ол Рио де Жанейро ол БРИКС иһинэн буолбут фестивальга сылдьан кэлбиппит. Эмиэттэн Бразилия диэн уруккута тыл сериалларга да көрөр этибит. Уонна ол дойдуга тиийэн эмиэ бэйэтэ олох туспа дойду, туспа айылҕалаах бэт дойдуга сылдьантан өтүөлээн кэлбиппит ынньанан. Вот киинэбитин эмиэ көрдөрөн, онно эмиэ ол дьоннор өҕөллөр, дьиктиргиллэр. Барыта биһиэхэ хаар, кинилэргэ бутуллах хаар диэн суох, ол иһин буллаанаттар биһи киинэбит кинилэргэ дьээбэтик көстөр буолах. Эдуард Новиков Тойон кыл киинэтэ бу режиссер бэйэтэ кыттыбыт кинофестивалларыттан ураты баһаам элбэх кинофестивалларга режиссера суох бэйэтэ эмиэ кыттан турар. Холобур, Лос-Анджелеска Азиатскай киинэр фестивалларыгар, Казахстаҥҥа Шакен Айманов аатынан аан дойдутааҕы фестивальга, Индияҕа Керала куоракка ыытыллар фестивальга барыларыгар бастаан бастыҥ киинэ аатын ылан турар. Аны бу фестивальга кытта сатаан баран дьэ ол фестивальга жюри быһыытынан ыҥырар буоллулар. Билигин буоллаҕына мин бу хас да фестивальга жюри быһыытынан кыттан кэллим. Уонна буоллаата бастакы ол фестивальга ыҥырыллыбытым диэн бу Иркутскайга Байкальский региональный фестиваль короткого метра диэн баар эбит. Онно буллаҕына иллэрэ аһыл кыттан кэлбитим. Онно тол бастакы үрэхтэниим ол фестивальга туох диэн жюри быһыытынан. Бу хатаннаҕына эмиэ Турцияҕа тан фестивальга кыттыахтаахпын. Онтон буллаҕына эмиэ хатаннаҕына Пермь куоракка бу эмиэ жюри быһыытынан эмиэ кыттыахтаахпын. Уонна тубу маннааҕы Дьокуускай бастакы короткий метро диэн эмиэ фестиваль тэриллиэхтээх. Бу сыл бүтэһигэр онно эмиэ жюри быһыытынан кыттыахтаахпын. Бу ахсынньы ый саҥатыгар Дьокуускайга ыытыллыахтаах кылгас метражтаах кинилэр фестивалларыгар «Сир оройо» диэн Эдуард Новиков саҥа оҥоһулла сылдьар кылгас киинэтэ конкурска киирсибэккэ көстөрө былааннанар. Бу киинэҕэ саха бастакы киинэ артыыстарыттан биирдэстэрэ Афанасий Семенович Федоров сүрүн оруолга оонньоон турар. Оо, эн оройун син биир сир оройун курдук. Эн дьөгдьөйөр саалгар аал уот оттон алгыстаан эрэрбин көҥүллээ диэн көрдөһөн ааттаһан эрэбин. Этэн тыынаны биэриэҕэ Хадьа, хадьа, ханды, ханды, хый, хый, отан, хый, отан. Бу үөрэҕим кэнниттэн ыраахтааҕы мин 2001 сыллаахха бүтэрбитим. Ол Санкт-Петербурда университет кино и телевидение. Маннаттан бу киинэ эйгэтигэр үлэлии дьабын. Ол кэттэн кэлээт даҕаныттан бу Саха фильм кинокомпания үлэлии дьабын. Уонна саха киинэтигэр бу элбэх киинэҕэттэн илии атах да буолан барытыгар үлэлээн кэллим. Онон булдаанаттан мин ол хаҕана бастаан кэлэр маҕанаттан кырдьык быһаха эригэр киинэ уһуллуута аҕыйах этэ була. Биһиттэн күсэ хаха фильмэр устар этэ. Уонна буллаҕана ол кэмҥэ туох кинопленкаҕа уһуллуу баар этэ. Аны кинопленкаҕа уһуллуу сыаналаах баар этэ. Аны ВХС диэн или туун или дивикам диэн форматка уһуллар этэ. Онтун булла биллэ качествоттан мөлтөх. Но ону ону ол диэбэккэ биһи Хаҕа фильм компания иһин биир устар этибит. Ол онно бартыгар үлэлээн, ол кэмҥэ буоллаан өйдүүрбүнэн хаҕа киинэтэтэн уһуллуутаҕайах этэ. Ону мин бэйэм хонньуйа саныыртын, той таххана киинэ диэнтэн уһул элбэх киһиттэн, элбэх специалистен оҥоһуллар, оҥоруллар. Ол иһин буоллаҕына хайдар бу киинэҕэ туора дьон эдэрчэ туора кэлэн испэт диэн мин хайдар хандык хонньуйа саныыртым гынан барантан бу кэлин ити технология хайынна буолаах билигин этэргэ ылы Цифровой технология хайдан дьэ бу хаҕа киинэтэ иэнтэ кэлиҥҥи өттүгэр элбээтэ, устааччы киһи элбээтэ уонна хаҕа киинэтин туһунан элбэх этэ этэ да барыллыбат билигин фестивалларга барыттан кытталлар, кыайаллар хаҕа киинэтэ диэн аан дойду уже биллэн эрэр бу Россиягар этэ да барыллыбат бары фестивалларга бардахтарына да кыайаллар. Ол иһин буллааныттан мин бэйэм видеобинтэн хөпкө талбыт эппин диэммин ханан хадьым. Бу биэн хааспар кэлэммин та бу хата тойон кыл диэн киинэн устаммынтан бу фестивалларга биллэммит бу мин бэйэм таһанаабар буоллаҕына һин биир хаҥардыы киинэн устан киинэн устан эрэр курдук сананабын. Оттон оттон эдэр бу хака кинематографистар буола миигин туола кырдьаҕас уопуттаах дьэҥҥэ киллэрэллэр быһыылаах. Оттон мин оннук иччим бэйэм санаммаппын. Бэйэм бу дьэ бэйэм хаҥардыы киинэ устан эрэр курдук бэйэбин сананабын. Ол иһин буллаҕынаттан бу тойон кыл диэн киинэннэн тохтообокко холоро билиэн буоллаҕына бу Николай Хеменович Лесков диэн нуучча суруйааччытын айымньытыгар олоҕуран на краю света диэн киин устаарыттан бу бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ону буллаҕынаттан Онно үп хаччы көрдүүдьэт. Ону була бу хотурутааҕытыттан Сиппииччиҥ диэн конкурс диэҥҥэ онно бу Синет диэн Сахабут диэҥҥэ онно биһиэхэттэн өйөөннөр икки мөлүйүөн курдук көрдүлэр. Онон буллаан дьэ бу киинэ уһуллар буолла уолаах диэммиттэн бэйэм ис санаам ис санаабыттан түгэрэ дьабын. Ол иһин буллаҕына бу Билигин ол проегынан ол киинэн киинэҕэ хайдах киирбитин оннуттан бэлэмнэһэ сылдьабыт. Биэриибит бүтүүтүгэр Эдуард Алексеевиһы үйэҥ ардах үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, айар үлэтигэр өссө сүҥкэн ситиһиилэри баҕара хаалыах.